Segundu Vise-Prezidente Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Vicente de Carvalho, hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa iha atividade desportivu kite atlétiku ne'ebé hala'o iha Estádiu Café Ermera Gleno, kuarta ne'e, ligadu ho atividade desportivu kite atlétiku ne'ebé mak modalidade husi Federasaun Atletizmu Timor-Leste organiza, hodi mobiliza estudante husi eskola ensinu báziku sira partisipa ba nu'udar meius importante ida ba federasaun, oinsá bele eduka estudante sira molok aumenta sira-nia idade produtivu. Tanba ne'e, segundu Vise-Prezidente Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste liuhusi entrevista konsidera atividade refere importante tebes ba estudante sira, oinsá bele aplika regras disiplina ba komunidade no sosiedade nia leet. Atividade ba kriansa sira mundu tomak, inklui Timor. Tanba ne'e importante tebes ba federasaun liuhusi asosiasaun Gleno bele realiza atividades kids atlétika, kriansas atletis, ne'e kapás tebes, atu nune'e komesa eduka daudaun atlétiku sira. Sejak dini, komesa agora. Iha ne'ebá sira komesa aprende regras, dixiplina, respeitu, oinsá, mulai komesa aprende agora. Ne'e oportunidade di'ak ida para sira bele aprende, komesa agora. Seperti ida-ne'e, buat ida ke sira iha osan própriu husi be kids mundiál, World Kids Atletismu, tanba ida-ne'e mak se la sala tempu badak, buat ne'e sei entrega ba governu, liu ba edukasaun. Tanba ne'e dala ruma depende, ha'u ko'alia ho prezidente federasaun, katak buat ne'e sei iha World Atletismu, sei halo akordu ida ho ita-nia governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, para atu buat ne'e liuhusi edukasaun atu tama ba kurríkulu eskolár. Iha okaziaun ne'e, segundu Vise-Prezidente Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste sujere mós ba Federasaun Atletizmu Timor-Leste atu servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, nune'e ba futuru bele enkaixa matéria kite atlétiku ne'ebé maka agora daudaun la'o hela ba iha kurríkulu edukasaun. David Gonçalves, GMN.